Welcome. Zanzibar show. Hey, Rabeshu, that's the title Tabata Sunta. Jediba Sunday Mullen got the change of radio. The Jadi Tabata got the change of radio, Tishakamon Zanzi. Anger going to Tabata, the Sunday Yimulin, Tijila Talao, Cantatamoto, Arafahol. Hey, one native Molo, Amateu. HBS-32 e re tla tseba nnete empa re le nnete ke yona e tla go phološa re a lamogela ka moka mo hle tlabele le gona dithatšeng ke tse jala teng tanko a itseng ka bophelo ba kapa bana ba ka ba robala bana ba ka ba tsoa ba robetswe bana ba ka ha bana diphio ba tshwere ke di-cancer ke mathaka dipetlele le bana papa ka sefuba se tshwereng yena gono jwale Ono jole ne ke monkile yena Mmathabane ke misitse operation ono jole ne ke monkile yena Mmathabane a thuswa ke nna ha se jole ke dilemo ntse ke mo thusa ngwana o ke mbula lefu ono ka ba bitega ke tlo itlhalosa gore e kadile kae hane ke le zone 13 ba mba palla ba nketsa eng ka bona eng ke ithutile haholo ka taba ya abutu sebedisa moya wa bofifi ke ithutile haholo go sebetsa jwang dikao ke kgonang go modifita ka jeno gore at least ke itwanele go nne ke beteng e seng gore ke ya mohlola because tsa hae ho nna di tswile mara fela o tsetsetswebe ha ke tlo tloela ntho ba nyentseng yona ne le nna se ke ba tshaba ngono ke tswa ho le hampe lena ba go ka ba betere hanga kopana le nobane ke tlile Theta FM ke hlalosa bothata baka then a fitla receptioning ba re ke tle ka hosane ba ngomella ho ntatelanga wa Stratford go tloa ho ntatelanga ka iso ntate Kganyapa le bona bana ba e batla tabena ba fitletse bo ba ithotseng teng wa e bona yena ngwana wa tseba gona ho etsala motho a sa tsebeng ka ga lapa la heso ke nna mare ke bone diketso abutu ano se ile wa ntate Mkoto tsamaisitse batho ba bangata ena ha sa tiju ntwe na tlotsela fela ntwe teng ga fela ha ke duletse bolaya batho nna ke thola tšhelete insurance ka ba di tse di thola ke yena ngwana wa heso a ntsa shebile mama go jalo no tsole o tsuile go go founele go jwetse go ga se nna ke abutu wa rona mara o ntse a tseba re ke abutu wa rona ke mmutse ntwe wena go no lo batla mo no na go ha na ntse nna ntwe tse mo mekiting ya e baneng ba mpitseditse yona re ke tlo ja dijo tsa batho ba sa hlapi wena o tla utwela because motho wa etsa wa rwana ke kopa o kopana le wena papa ntlo thusa bana ba ka ke sono a ke sa tseba ke iketseng ntse ba thusiwa kae ka mari khutle ntwena e khutlele ka tlung hape because nna ke bina le bothata ba tsebe lona jole ke bua le wena o mametse malenteng o ntshwasitse abuti o batlana le bophelo ba ka o batla hlobo sibulu motsiya ke a lwana le nna le mo ke robetseng teng ntho ya o tjha ke a itseba bitisa letswalo sebedisa dipaki tsa mabala ka hare abuti wa rona ntate Mkoto o betsa mmilona go se ka hlola ke itseba mara fela le godimo lona ka hare le ya hana la ka ba ngotla ke no dumela ha ke sebedise moya wa bofifi nna ke tsebe nix ka moya wa bofifi ke kgatetse ke ditaba tsa bona ba dintotse di affectile bana ba ka tlung bana ba ka ba kgone ho ya sekolong hantle ke phela ka thata le nna o jwale ke ruteile se bile ke na di dikira ke kgone ho sebetsa le bitso lena tsebe o thibile ntho ngwe lengwe so motho a tlo hlalosa ditaba tseo ka ofela ho tloa kgale go na o etsa etseng ke nna di boneng ke nna tsibileng le yena wa tseba mama gwa ke nna tsibileng ene nna ke tsibile ka pono ya mahlo se ke hopola go mama o itseng abuti o itseng ausi o itseng ke yena o nna ke mmono go ka nti motho a ntse a tlosa batho go so ke a kopa ntate ke a kopa ntwe na ntse tswela pele ka ga ntlo ka bana ba ka ba robala ha ba tsoa ba robetse ene ngwano le ha ntate Kganyapa o ile ke misitse a kula ha se jwale ke tswa ke kena le ngwano ke re ke a mothusa ha ke matiding a ka nna ke a rapela pa batho o bohloko dula ka ga ntlo ka nna nyalo la ka ke le tsebe ha ke tsebe bongwana ha ke tsebe jwala ha ke tsebe nix ke phidiswa ka thata le bitso la go bona ba batla borui banna ba bona ba itse ba fane ka gona ba tloetsa borui tlasa thapelo tlasa sedimo se re nang le sona so wa hae monna o dumetse o kene le wa ka ona kene ba mothetsitse ke abuti una batla ba tswafatse ka basadi so ona wa ka wa hana mara jwale ho setlo bana ba ka tlung ke be ke monna ha batla go tlontsa ke go kene kae o kene kae ba o promisa tšhelete ba go nyale mosadi o mongwe fane ka o ha o tota wa tlo batla tlo re ke nna ha ba bue nnete pa so ke kopa tswetswe ke kopa o kopana ke kopa o thola voice message ena ha o ko mfoune le batho bana ba tlwele se bile ke tshaba kereke ke tshaba ga ona ntwe ke sa itshabeng
because jwale wa ukusa go bapalwa ka gona modimo ha mfile ke connecta le ngodi ya kgawane le nna ke rapele ntate modimo ona ke motsibile because ke tsibile modimo ke le monyane tsena tsa bona tse ba di buang tseo le thutsela tse tsa itse ke di boneng ai mo abuta ke bale ha ke ba tutlwa nix ena ha tata re ska ra jwetsa monna wa ka fela mare ke tswa monna wa ka phoso bana ka lona tsa tlene ke mo jwetsa ka lona masiu ke tla ke tsutsu ke apeswa ke bana mo tshwantse be re molatile a tla thothetsa monna ba ya ka morao a mo bontsha ka dinepe go bona monna lena ke sankeile bana o tsebatsa monna ka sankeile he ho thulono dipidisi tsa bipolar ntho ya ke ba ha ke tlo convince ke motho because honna wa bua o mpidisa ka thata o nsutlile bosibu le motshiare o thebula seriti sa ka o latela ka mantswe a butuo ha qeta go na le motho a sebedisang yena o maka o tlile hlong ka o nkile moriri wa ka wa phuana a butuo ba nnwesa metsi ya bane a nangwetse sedime e itsa ke re ke nwa metsi ena ngwana ke a hlapha mona metsi ena batho ba kena monyako a banka metsi a bale ya ka ona a butuo o sile o sile nna ke tlo montsha nna ntho tse ke di boneng mo dingata ntho tsa di entseng pa jalo ona ha ebe le go ba hlolwa ke ntho di dikopanelo tsa bona tsa gore ke bana ba motho ba tlo etsa sehlabelo ka nna go ba itse tšhelete ha bue nnete a o jetse nnete ba sa le ke tsamaya le papa le ngwanong o ntse o thwa bue nnete go ba yentseng ka mo re tsamayang ba bua tsa gore di ska lantsha tse pateleng ke ipotsa ke entse pateleng tse nna tshwantseng ke di tsebe ntse ke sa tsebe nna ntse ke mo thusa ka ditšhelete tsa ka matha mona ke mo bolella ka bana ba ka ba dule fatshe lena ba mo jetse go ntse ke sa tsebe go ntsa matha ka nna gore nna ke a lona so mare le yona ha ke utlwe bohloko ba ke a tseba ba mo bapalla ke a tseba go ba me etsang ke tseba hantle ke tswa nthong tseo kaofela ke ithutile tsona da di tswa ke hlolang a butile ka jeno le ha re wa di etsa ntho tseno ha ke ona ke a hana ha ke tlo nwa pidisa bipolar to di tswere ke bipolar nna ke a sekolong ha ke tlo lethetse ditabeng tse o nketseditseng voice note ka tsona ke rata gore o iketle ke eng o ratang gore re e tsebe yona ntho eo e etsahetseng ke e hlalositse le ha ne ke qala ho e hlalosa hona e qadile kae ntona e qadile ho thwe nna ke entse ngwana e seng wa ntate wane ka tlung ntatona re sutleile le bana jwalo o na moholo a ya Johannesburg hospital a tshwere ke cancer and then ke be ke ba pregnant ka ona ho motswaleng hwa ka ke mane mo jole re a lwana ka tlung tate ha go ba le ka tlung dula tsamaile a go honna o ya mafung a nsia le bana ba kudi ka tlung tsatsi le ke tloang ha ka tlung ke tluile le go ona a mo o tshwere ke bronchitis ona ke cancer ke ya sepetlele ke iswa ke yena ntate o na le teng ba lata di shopo mane zone 13 e feletsa puleng a ya sepetlele ke dutse sepetlele nako telele ngwana wa sa hema sa re nix pa ha ke tswa mong ke tswe ke hae a ke fitle ke botse gona ona moholo kae ba isa le ke dutse sepetlele le ona a monyane mama re ba monkile ke monna hao o ile lena ka habo ke tlowe ke mosi a re ke lo sheba na ngwana o kae bana le nna ke tsebe ngwana ka o kae ke tluile ke nkua ke di ambulance ke ya sepetlele ke tlowe ke ka zone 14 ha bo molekane mo monna ka na isitse ngwana teng o ba le diphahlo ke tsena di setse lo ngwana ka ha ko lo sheba gona ngwana o kae ha ke kena ka tlung ke thotse malome le mme wa ka ke tlowe ke zone 14 ha ke fitla le teng wa hla diphapang tsa hore ha o no nka ngwana ho rona tliswe ke ntatae hore wena o tswa sepetlele ngwana o na kula ba mpotsa ntho tseo ke ntse ke hlalosa gore ke tswa sepetlele ngwana o na kula ke dutse nako e telele sepetlele ke tlo sheba ona a ba sa nlela ona a moholo ke batho ba bohading baka ngwana ona ha nlela a ntshwara ka mesi ke mane mo re motsekang hore ngwana ona ha tlo tsamaya le nna o tlo tsamaya le o tlankwa ke ntatae ngwana wa nlela ka nako eo mme ke a hlaya re mo hloboleng diphahlo tsa tšhelete ngwana ebile ntse se bana ba ka bona bao wa ikwisisa papa ko tloa mo ke kgopiseile ba ke sile one ho ntse o se monate ba mokentse di oxygen ka tlung le malome le mme ke ne ke tsamaya le morena tsatsi leo ngwana a hlobola ba ngotla dikgaitsedi tsa abuti di mpolella go monna wa ka o se ana le mosadi ke tsamaye
ke tswe ka go lapa le hasilaka ha ke fitla lapeng hae ke ba phethela hore ke tswa tje ke re ke lo sheba ngwana ke fitlile ka mane ho sitjeng ko tluwe ha bohloko mo lapeng le mama re wa tseba keng ntwena ya hao le molekane ngwanaka jwale tjena nna ya nqaka ke tlo tluela o safari ya ka bana ba kula ba le ithu monna hao a nwa jwala ka tsela nwang ka yona ke kopa o be hae mona ke bone ngwanona o tla ja se ke se jang o sutle ke le pela hao ha o thusi wa thotheo ya ka tlung ha o tsiele ha le bana nna tshwantse re mathere le mona ntse go founela because o na tsa malabone la bohlano Saturday Sontaga ke mmona manta o se a dula ntse go hlaile mafu kae mamang eng kae le siko ka tlung so bana e ba ntwe jolo ke khutletse ha ena kwetelele papa ke safari ke robala fatshe borokong ba ka ke robetse everyday bosiu e ka ke kenywa ka hare ho metsi motho ona ntse a hlaela mara a sa itlhaise hodimo o nkutlwa ke reng papa ka tsatsi le leng ya re ke hlatswa washini ke pepile yena ngwana wa ka monyane ba reng tipuleng ke le stupu a ba fitla botwaka a tsama ka koloi ya hae ke motho ya na re nka re lo mosebeletsa ka hara ntlo wa hae re ba digele ka hara ntlo wa hae ha bana ba hae ba ya dikolo ke motho e leng hangata ha thola mathata ka go lelapa a re late re lo sebetsa ha hae ha ke sa le monyane alright ha fitla o ntwedisa ho hlatswa washini o kopa hore ke mo hlatswetse koloi nna ke mmotse go hao absent boy ha o re ko hlatswetse koloi ya hao ha wa isa ka washiki e lo hlatsuwa teng e le fedi tje ka re tswa mapolasing a re ska mpotsa potswetse ngata ke re fela o hlatswe koloi eo ke pepile ngwana ha ona nix ka tlung ke sotea le bana ba ka ba ithu alright ke hlatswa koloi ena ha bula koloi ena enkga ho nkga koloi ena neng ga ntwe ka reng ke ntja ka hare mara ke sa tsebe gona enkgang ke pepile ngwana alright and then ha re fitla ka butunya koloi ke mona mo ke kopanang le madi ke botsa go madi ya ke a ke nna o a re koloi ena ke a abutua ka o kopa gore ke mo hlatswetse yo